إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به عن أمته الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإن تقوى رب العالمين رفعة في الدنيا ونجاة في الآخرة. قال الله سبحانه وتعالى: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. أيها الإخوة الكرام، لا يمر علينا أسبوع أو شهر إلا ونفقد فيه مسلما أو مسلمة ونصلي عليه في هذا المسجد. لا يمر أسبوع أو شهر إلا ونودع أحب الناس إلى قلوبنا. أيها المسلمون، الموت حقيقة قاسية رهيبة تواجه كل حي فلا يملك لها ردا ولا يستطيع أحد ممن حوله دفعا، وهي تتكرر في كل لحظة وتتعاقب على مر الأزمنة، ويواجهها الجميع صغارا وكبارا، أغنياء وفقراء، وأقوياء وضعفاء، ومرضى وأصحاء. قال الله جل وعلا: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. نهاية الحياة واحدة، الجميع يموت. قال الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت إلا أن المصير بعد ذلك مختلف. قال الله جل جلاله: فريق في الجنة وفريق في السعير. وقد خلق الله سبحانه وتعالى الموت والحياة لشأن عظيم وأمر جسيم، فقال تعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Chers serviteurs d'Allah, craignez Allah d'une véritable crainte et sachez que la crainte du Seigneur de l'univers est source d'élévation ici-bas et de secours dans l'au-delà. Allah dit dans le Coran: et quiconque obéit à Allah et à son messager et craint Allah et le redoute, alors voilà ceux qui récoltent le succès. Il n'y a pas une semaine qui passe ou un mois sans que nous ne perdions un musulman ou une musulmane et que nous ne prions sur lui dans cette mosquée. Et il n'y a pas une semaine qui passe ou un mois sans que nous disions adieu aux gens que nous aimons le plus. Chers musulmans, la mort est une réalité dure et effrayante qui affronte tout vivant et il ne peut pas la repousser et aucun de nos proches ne peut l'éloigner de nous. Elle a lieu à chaque instant. À l'heure à laquelle je vous parle, il y a des gens qui meurent et tout le monde doit passer par cette étape qui est la mort. Les jeunes et les plus âgés, les riches et les pauvres, les forts et les faibles, les malades et ceux qui sont en bonne santé. Allah dit dans le Coran: dit, la mort que vous fuyez va certes vous rencontrer, ensuite vous serez ramenés à celui qui connaît parfaitement le monde invisible et le monde visible et qui vous informera alors de ce que vous faisiez. Il n'y a qu'une seule fin à la vie. Tout le monde doit mourir. Allah dit dans le Coran: toute âme doit goûter la mort. Sauf que les destinations après la mort sont différentes. Allah dit dans le Coran: un groupe au paradis et un groupe dans la fournaise ardente. Et Allah subhanahu wa ta'ala a créé la mort et la vie pour un grand but. Allah dit dans le Coran: celui qui a créé la mort et la vie afin de vous éprouver et de savoir qui de vous est le meilleur en œuvre, et c'est lui le puissant, le pardonneur. Ma'ashar al-ikhwati al-kiram, لعظم ما نحن مقدمون عليه وصائرون إليه، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. متفق عليه. ففي الموت عظة وتذكير وتنبيه وتحذير. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم
يحث أصحابه على تذكر الموت. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هذه اللذات يعني الموت. رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه. لأن الإكثار من ذكر الموت يعطي العبد دافعا من الازدياد في أعمال الآخرة ويحيي القلوب ويكسر النفوس عن الكبر والعجب. فلا ينبغي للعبد أن يغفل عن الموت وإلا قسي قلبه وتمرد وارتكب الفواحش والمحرمات حتى يطبع على قلبه عياذا بالله. Chers frères et sœurs, vu l'énorme destination vers laquelle nous nous dirigeons, le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit: si vous saviez ce que je sais, vous ririez peu et pleuriez beaucoup. Le hadith est rapporté par Al-Bukhari wa Muslim. Il y a en la mort une exhortation, un rappel, un avertissement et une mise en garde. C'est pour cela que le prophète sallallahu alayhi wa sallam incitait ses compagnons à se rappeler la mort le plus souvent possible. Selon Abu Huraira, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: rappelez-vous constamment ce qui brise les plaisirs, c'est-à-dire la mort. Le hadith est rapporté par At-Tirmidhi, An-Nasa'i et Ibn Majah. Car le fait de beaucoup se rappeler la mort incite le croyant à augmenter ses œuvres pour l'au-delà et redonne vie à son cœur et efface des âmes l'orgueil et la vanité. Il ne faut donc surtout pas que le serviteur oublie la mort, sinon son cœur devient dur et il se rebelle et commet toutes sortes de turpitudes jusqu'à ce que son cœur soit scellé. أيها الأحبة، سنحاول في هذه الخطبة بإيجاز واختصار أن نذكر بعض أحكام متعلقة بالجنازة، لأن ديننا الإسلامي مبني على الإحسان إلى الميت ومعاملته بما ينفعه في قبره ويوم معاده، ومبني كذلك على الإحسان إلى أهله وأقاربه، ومبني على إقامة عبودية الحي لله جل وعلا فيما يعامل به الميت. فأول ذلك تعاهده في مرضه وتذكيره الآخرة. فعن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: عائد المريض في مخرفة الجنة حتى يرجع. رواه مسلم. يعني يجني من شمال الجنة حتى يرجع. وعلى الزائر أن يأمره بالوصية والتوبة النصوح. وأمر من حضر بتلقينه شهادة أن لا إله إلا الله لتكون آخر كلامه من الدنيا. أيها المسلمون، يستحب تلقين المحتضر لا إله إلا الله لقوله صلى الله عليه وسلم: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. رواه مسلم. وذلك لتكون هذه الكلمة الطيبة آخر كلامه ويختم له بها. فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه أبو داود. ولأن الشيطان يعرض للإنسان في حالة احتضاره ليفسد عليه عقيدته، فإذا لقن هذه الكلمة العظيمة ونطق بها فإن ذلك يطرد عنه الشيطان ويذكره بعقيدة التوحيد. Chers musulmans, nous allons essayer brièvement de parler des règles liées aux funérailles du musulman. Car notre religion est basée et fondée sur la bonté envers le mort et le fait de le traiter d'une manière qui lui sera utile dans sa tombe et dans l'au-delà. Et notre religion est basée également sur le fait d'être bon avec la famille du défunt et ses proches. Et sur le fait également que le vivant adore Allah subhanahu wa ta'ala en traitant convenablement le mort. La première des choses est le fait de visiter le mourant lorsqu'il est malade et de lui rappeler l'au-delà. Thawban radiyallahu anhu nous dit que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: celui qui rend visite au malade cueille les fruits du paradis jusqu'à ce qu'il retourne chez lui. Rapporté par Muslim. Et il faut que le visiteur l'incite à écrire son testament et l'incite à se repentir avant sa mort. Et celui qui est présent au dernier moment de la vie du musulman, il doit lui faire prononcer la shahada, c'est-à-dire la ilaha illallah, afin qu'elle soit sa dernière parole. Donc, il est fortement conseillé de faire prononcer la shahada au mourant, car le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit: faites prononcer la ilaha illallah à vos mourants, rapporté par Muslim.
Tout cela afin que cette belle parole soit sa dernière parole et qu'elle clôture sa vie. Mu'adh ibn Jabal, radiyallahu anhu, il nous dit que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: celui dont la ilaha illallah sera la dernière parole entrera au paradis, rapporté par Abu Daoud. Car le diable vient au moment de l'agonie pour fausser la croyance du musulman. Donc, s'il prononce cette magnifique parole, cela éloignera le diable de lui et lui rappellera l'unicité d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah. إذا مات العبد فإنه يسرع في تجهيزه من تغسيله وتكفينه والصلاة عليه ونقله إلى قبره. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أسرعوا بالجنازة فإن تكن صالحة فخير تقدمونها إليه وإن يكن سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. متفق عليه. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله في كتابه زاد المعاد في هدي خير العباد، يقول: كان من هديه صلى الله عليه وسلم الإسراع بتجهيز الميت إلى الله وتطهيره وتنظيفه وتطهيره وتكفينه في الثياب البيض. وقال: وكان يأمر بغسل الميت 3 أو 5 أو أكثر بحسب ما يراه الغاسل، وكان يأمر من ولي كفنه ويكفنه في البياض وينهى عن المغالاة في الكفن. ويكفن الميت في 3 أثواب والرجل والمرأة في ذلك سواء. والحديث الذي جاء في التفريق بين الرجل والمرأة لا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم. Chers serviteurs d'Allah, lorsque le serviteur meurt, il faut se précipiter à le préparer pour son enterrement, c'est-à-dire le laver rapidement, le mettre dans son linceul, accomplir sur lui la prière mortuaire et l'enterrer. Selon Abu Huraira, le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit: empressez-vous d'enterrer vos morts, car s'il est pieux, vous le livrez à un bien, et s'il est mauvais, c'est alors un mal dont vous déchargez vos épaules. Le hadith est rapporté par Al-Bukhari wa Muslim. Ibn al-Qayyim rahimahullah nous dit dans son livre Zad al-Ma'ad, donc qui est la sira du prophète sallallahu alayhi wa sallam, il nous explique la voie du prophète sallallahu alayhi wa sallam en ce qui concerne les funérailles. Il nous dit: la voie du prophète était d'accélérer les préparatifs mortuaires en le purifiant, le lavant, le parfumant et le mettant dans son linceul qui est un vêtement blanc. Il ordonnait que le mort soit lavé 3 fois ou 5 fois ou plus si cela est nécessaire. Et il ordonnait qu'il soit mis dans un linceul blanc et il interdisait l'outrance dans le linceul, c'est-à-dire le fait de prendre un linceul de très grande valeur. Et le mort est mis dans un linceul composé de 3 pièces de tissu blanc. Hommes et femmes sont mis dans un linceul composé de 3 pièces. والرجل يتولى تغسيله الرجال والمرأة يتولى تغسيلها النساء ويجوز للرجل أن يغسل زوجته وللمرأة أن تغسل زوجها ومن تعذر غسله لعدم الماء أو لكون جسده محترقا أو متقطعا لا يتحمل الماء فإنه ييمم بالتراب. C'est un homme qui doit se charger de laver les hommes et une femme qui doit se charger de laver les femmes. Et il est permis au mari de laver son épouse comme il est permis à la femme de laver son mari. Et celui qui ne peut être lavé par manque d'eau ou que le corps est dans un état qui ne peut supporter l'eau, on fait alors at-tayammum, comme on le ferait lorsque l'on est vivant. أيها الإخوة الكرام، السقط وهو الجنين الذي يسقط من رحم المرأة إذا كان له 4 أشهر غسل وصلي عليه لقوله صلى الله عليه وسلم: والسقط يصلى عليه ويدعى لوالديه بالمغفرة والرحمة. رواه أبو داود. Le fœtus qui meurt, s'il a atteint 4 mois, il est alors lavé, mis dans un linceul et on prie sur lui, car le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit: le fœtus, on prie sur lui et demande pour ses parents le pardon et la miséricorde, rapporté par Abu Daoud. فإذا غسل الميت وكفن فإنه يصلى عليه والصلاة عليه جماعة أفضل لفعله صلى الله عليه وسلم وفعل أصحابه رضي الله عنهم. ومقصود الصلاة على الجنازة هو الدعاء للميت، وكلما كثر المصلون كان ذلك أفضل، لما روى مسلم عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من ميت يصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون 100 كلهم يشفعون له إلا شفعوا فيه.
وله يعني عند مسلم من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه ومن فاتته الصلاة على الميت صلى على قبره لما في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على قبره وذلك أن امرأة سوداء كانت تقوم المسجد يعني تنظف المسجد ففقدها النبي صلى الله عليه وسلم فسأل عنها فقال له أنها ماتت فقال النبي صلى الله عليه وسلم أفلا كنتم آذنتموني قال فكأنهم صغروا أمرها فقال صلى الله عليه وسلم دلوني على قبرها فدلوه فصلى عليها ثم قال إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها وإن الله عز وجل ينورها لهم بصلاتي عليهم. Puis, lorsque le musulman est lavé et mis dans son linceul, les musulmans prient sur lui. Et si cela est fait en groupe, c'est mieux, car c'est ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam faisait ainsi que ses compagnons. Et le but de cette prière est l'invocation d'Allah pour le défunt. Et plus les gens sont nombreux pour la prière, plus cela est profitable. L'imam Muslim rahimahullah rapporte selon Aïcha radiyallahu anha, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit il n'y a pas un mort sur qui une communauté de 100 personnes prie sur lui sans qu'Allah n'accepte leur intercession, rapportée par Muslim. Et selon Ibn Abbas, le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit dès qu'un homme musulman meurt et que 40 hommes n'associant rien à Allah prient sur lui, Allah les autorise automatiquement à intercéder pour lui le jour de la résurrection, rapporté par Muslim. Et celui qui manque la prière peut alors faire la prière sur la tombe. Car dans Al-Bukhari ou Muslim, selon Abu Huraira, une femme noire qui nettoyait la mosquée du prophète sallallahu alayhi wa sallam, un jour le prophète ne la voyant plus, s'enquit de cette personne. On lui dit alors qu'elle est morte hier et elle a été enterrée. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit alors et vous ne m'en avez pas avisé? Indiquez-moi sa tombe. C'est ce que les gens firent et le prophète se rendit au cimetière et fit la prière sur le mort pour elle et il dit ensuite ces tombes sont des ténèbres pour ses occupants et Allah les éclaire grâce à ma prière sur eux. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikr al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'il al-muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. الحمد لله الذي لا ينبغي الحمد إلا له والصلاة والسلام على خاتم النبوة والرسالة وعلى آله وصحبه وكل من انتمى له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم عباد الله ثم بعد الصلاة على الميت يبادر بحمله إلى قبره ويستحب للمسلم حضور الصلاة على أخيه المسلم وتشييع جنازته إلى قبره. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل وما القيراطان يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم مثل الجبلين العظيمين متفق عليه. ويكون كل ذلك بسكينة وأدب وعدم رفع صوت لا بقراءة قرآن ولا ذكر ولا غير ذلك لقول قيس بن عباد رضي الله عنه كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يكرهون رفع الصوت عند الجنائز أخرجه البيهقي. ويسن توسيع القبر وتعميقه لقوله صلى الله عليه وسلم احفروا وأوسعوا وأعمقوا رواه أبو داود والترمذي. ويوضع الميت فيه موجها إلى القبلة على جنبه الأيمن ثم يهال عليه التراب ويرفع القبر عن الأرض قدر شبر وهذا المسافة ما بين السبابة والإبهام ويكون محدبا وذلك ليرى القبر فيعرف أنه قبر فلا يوطأ ولا بأس أن تجعل علامة عليه بأن يوضع عليه حجر أو نحوه ليعرفه من يريد زيارته للسلام عليه والدعاء له. ولا تجوز الكتابة على القبور لا كتابة
يجوز تجسيسه ولا البناء عليه لحديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجسس القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه رواه مسلم وعند أبي داود وأن يكتب عليه. Chers musulmans, ensuite, après la prière sur le mort, il faut se dépêcher de le porter vers sa tombe. Et il est conseillé aux musulmans d'assister à la prière mortuaire et d'assister à l'enterrement. Car selon Abu Huraira, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit « Quiconque assiste à un enterrement jusqu'à l'accomplissement de la prière mortuaire obtiendra un qirat. Et celui qui y assiste jusqu'à ce que le défunt soit enterré obtiendra 2 qirats. » On demanda au prophète sallallahu alayhi wa sallam « Que sont les 2 qirats ?» Le prophète sallallahu alayhi wa sallam répondit « L'équivalent de 2 montagnes énormes rapportées par Al-Bukhari ou Muslim. » Et tout cela doit avoir lieu dans le calme, le respect, et il ne faut pas élever sa voix. Il n'y a ni lecture du Coran, ni dhikr, car Qais ibn Abbad, Ahad al-Tabi'in, rahimahullah, nous disait « Les compagnons détestaient que les voix s'élèvent lors de la janaza, rapportée par Al-Bayhaqi. » Il est également conseillé d'élargir la tombe et qu'elle soit profonde, car le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit « Creusez, élargissez et rendez-la profonde », rapporté par Abu Daoud et Tirmidhi. Et le mort est posé sur son côté droit, le visage en direction de la Qibla. Ensuite, on le recouvre de terre. On élève la tombe d'un empan. Un empan, c'est cela. La tombe ne doit pas être plus élevée qu'un empan. Et elle doit être bombée afin que les gens la voient et sachent que c'est une tombe, afin qu'ils ne marchent pas dessus. Et il est permis d'y poser une marque, comme une grosse pierre ou bien un bâton, pour reconnaître notre tombe. Pour reconnaître notre tombe lorsque l'on voudra lui rendre visite. Il est strictement interdit d'écrire sur les tombes ni le nom du défunt, ni toute autre chose. Et il est interdit de plâtrer la tombe ou de la marbrer et de construire au-dessus. Car selon Jabir ibn Abdillah, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a interdit que l'on plâtre les tombes et que l'on s'asseye dessus et que l'on construise dessus, rapporté par Muslim, et dans la même version du hadith dans Sunan Abi Daoud, et que l'on écrive dessus. Beaucoup de musulmans, malheureusement de leur manque de connaissance de l'islam, enterrent leurs morts de la même manière que les non-musulmans enterrent leurs morts. À titre d'exemple, si l'on se rend au cimetière de Creil, si on ne me dit pas que tel endroit est le carré musulman, je ne saurais pas que c'est le carré musulman. Tellement les tombes des musulmans sont semblables aux tombes des non-musulmans. Il y a du marbre partout, il y a du plâtre partout, il y a des fleurs partout. Donc le musulman, il faut qu'il apprenne les règles de l'islam en ce qui concerne les funérailles. وكان صلى الله عليه وسلم إذا زار قبور أصحابه يزورها للدعاء لهم والترحم عليهم والاستغفار لهم. وهذه هي الزيارة التي سنها النبي صلى الله عليه وسلم لأمته. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكركم الآخرة. رواه أحمد. وشرع لهم صلى الله عليه وسلم وأمرهم أن يقولوا إذا زاروها السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون أسأل الله لنا ولكم العافية. رواه مسلم. وبالنسبة للمرأة يجوز لها أن تزور من مات من أهلها دون الإكثار من ذلك لما رواه الترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله زوارات القبور يعني التي تكثر من زيارة القبور. Chers musulmans, le prophète sallallahu alayhi wa sallam ensuite visitait de temps à autre les tombes de ses compagnons pour invoquer Allah subhanahu wa ta'ala pour eux et sa miséricorde et son pardon. Cette visite est la visite que nous a enseigné le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Selon Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: je vous avais interdit de visiter les tombes, désormais visitez-les car cela vous rappelle l'au-delà. Rapporté par Ahmed. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a incité celui qui visite de dire Assalamu alaykum ala diyar min al-mu'minin wal muslimin. C'est-à-dire paix sur vous, aux habitants de ces demeures, parmi les croyants
croyants et les musulmans. Nous vous rejoindrons lorsque Allah le décidera. Nous demandons à Allah pour vous et pour nous la paix. Rapporté par Muslim. Quant à la femme musulmane, elle peut également visiter la tombe de ses proches, mais sans y aller trop fréquemment. Car le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit qu'Allah maudisse les femmes qui visitent trop souvent les tombes, rapportées par At-Tirmidhi. أيها المسلمون، هناك بعض المخالفات تحصل من بعض الناس إذا مات لهم ميت. فمن هذه المخالفات القراءة عند الجنائز أو عند القبور، قراءة الفاتحة أو قراءة شيء من القرآن كسورة ياسين، زاعمين أن ذلك ينفع الميت، بل ذلك بدعة لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم. أما الحديث الذي رواه أبو داود وغيره اقرأوا ياسين على موتاكم لا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم. وسئل الإمام مالك رحمه الله عن قراءة ياسين عند رأس الميت فقال ما سمعت بهذا وما هو من عمل الناس. Chers musulmans, il y a également des erreurs que font certains musulmans lorsque l'un de leurs proches décède. Parmi ces erreurs, le fait de lire le Coran lors de l'enterrement ou sur la tombe, Al-Fatiha ou bien Surat Yasin ou bien autre chose du Coran, en pensant que cela est bénéfique aux morts. Au contraire, cela n'est pas bénéfique mais c'est une innovation et ça ne fait pas partie de la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. En ce qui concerne le hadith qui dit lisez Surat Yasin sur vos morts, ce n'est pas un hadith authentique. وكذلك من مخالفات الجنائز بل من عادات غير المسلمين إلقاء أكاليل الزهور على القبور، فإن ذلك ليست من عادة المسلمين. وكذلك من المخالفات ما يسمى بإحياء ذكرى الأربعين، وهو أنه بعد 40 يوما من وفاة الميت تحيا هذه الليلة. والأصل في ذلك أنها عادة فرعونية كانت لدى الفراعنة قبل الإسلام ثم انتشرت عنهم وسرت في غيرهم، وهي بدعة منكرة لا أصل لها في الإسلام، بل المآتم كلها بدعة سواء كانت في 3 أيام أو على أسبوع أو على 40 يوما، لأنها لم ترد من فعل السلف الصالح رضي الله عنهم، ولو كان خيرا لسبقونا إليه، ولأنها إضاعة للمال وإتلاف للوقت. وذلك كذلك لأثر جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه أنه قال كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنيعة الطعام بعد دفنه من النياحة، أخرجه أحمد. Également, parmi les erreurs et les innovations des funérailles et parmi les habitudes des non-musulmans, le fait de déposer des fleurs sur les tombes. Cela ne fait pas partie des habitudes des musulmans et cela est inutile et cela est un gaspillage d'argent. Également le fait de célébrer les 40 jours de la mort, car cela est une chose qui était faite du temps des pharaons avant l'islam, puis cela s'est répandu parmi les musulmans. Cela n'a aucun lien avec l'islam. Et toute réunion célébrée à l'honneur du mort est une innovation, que ce soit le jour de la mort, après une semaine, après 40 jours. Jabir ibn Abdillah al-Bajali, le compagnon du prophète sallallahu alayhi wa sallam, nous dit: nous considérions que le fait de se réunir auprès de la famille du défunt et de préparer à manger était équivalent au fait de pleurer avec des cris en se rebellant contre le destin d'Allah, c'est-à-dire al-niyaha. Ce athar est rapporté par Ahmed. Ayyuha al-muslimun, إن الذي ينفع الميت بعد موته هو ما شرعه النبي صلى الله عليه وسلم من المبادرة بقضاء دينه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه، رواه الترمذي. والدعاء له والتصدق عليه والحج والعمرة عنه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الرجل انقطع عمله إلا من 3: صدقة جارية وعلم ينتفع به وولد صالح يدعو له، رواه مسلم. وكذلك الصدقة لحديث عائشة رضي الله عنها أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أمي افتلتت نفسها، يعني ماتت، وأظنها لو تكلمت تصدقت، فهل لها أجر إن تصدقت عنها؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، متفق عليه. وكذا الحج والعمرة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أتى رجل النبي صلى الله عليه
وسلم فقال له إن أختي نذرت أن تحج وإنها ماتت فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان عليها دين أكنت قاضية فقال نعم فقال النبي صلى الله عليه وسلم فقض الله فهو أحق بالقضاء رواه الإمام البخاري. Chers musulmans, ce qui est bénéfique aux musulmans après sa mort est ce que nous a enseigné le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le fait, premièrement, de s'empresser de rembourser ses dettes, car le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit « L'âme du croyant est attachée à ses dettes jusqu'à leur acquittement », rapporté par At-Tirmidhi. Et il faut faire également des invocations pour le mort, donner une sadaqa pour lui, faire le hajj ou bien l'umrah. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam il nous dit, lorsque l'homme meurt, son œuvre périt avec lui, sauf trois choses. Ses aumônes, sa science dont on retire de l'utilité et un enfant vertueux qui invoque Allah pour lui, rapporté par Muslim. Également, le fait de faire une sadaqa, car Aïcha radiyallahu anha nous dit qu'un homme est venu au prophète sallallahu alayhi wa sallam et lui a dit « Ma mère a rendu l'âme et je suis sûr que si elle avait pu parler, elle aurait fait quelques aumônes. A-t-elle quelques salaires si je fais une aumône pour elle ?» Le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui a dit oui, rapporté par Al-Bukhari ou Muslim. Et également le hajj et l'umrah, car Ibn Abbas radiyallahu anhuma nous dit qu'un homme est venu au prophète sallallahu alayhi wa sallam et lui a dit « Ma sœur avait fait un vœu avant de mourir d'accomplir le hajj. Pourrais-je le faire à sa place ?» Le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui dit « Vois-tu si elle devait une dette à autrui, l'aurais-tu payé ?» L'homme dit oui. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui dit alors « Remboursez ce qu'Allah vous doit, car c'est envers lui qu'on doit être certainement en règle. » Rapporté par l'imam al-Bukhari. Sallallahu ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula. أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر يا عزيز يا غفار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.